Shiga hkam dan la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning August shata praw 4, lamu kap shata, sangan ta, shata si 1 ya shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Tara Masa Magam Dap kawn galaw ai masat yan lahkawng Digital and Judicial Tool Training wunkat yu hpawng hpe Laiza Muklum kata Mung Seng Yang kaw August shata praw 4 ya shani galaw la lu sai re. Wunkat hta AI, Information Technology, Computer Knowledge, Computer Assistant, Hardware and Software, AI by Management, Computer Setting, Microsoft Word, Microsoft Excel 2019, Microsoft Office PowerPoint 2019, Basic Computer, Printer and Scanner, Gmail, Email, Zoom hte rung bungli ni hte seng ai lam ni hpe sharin ai lam Sara Dum Hpau Ning Kwi Naw kawn tsatsam mungga shaga ai hta ya na zawn tsun ai. Wunkat hpaw hti lai a yaw shada lam gaw, tara rung jare ni yawng, IT lai ladat ni panya hte, lung dang computer sung dang ladat raw rawt jat wa lu na hte, tara jeyang ai magam bungli, rung bungli ni hpe lawan ladan hte tsawm agawng, masan sa sa, hkyen lajang galaw lu na matu, rung laika ni hpe shinglum ai ladat hte, email, Gmail hku nna sa lu na matu, Zoom application atsawm sha sumnang sa wa lu na matu, yaw shada let hpaw hkren ai wunkat rai nga ai. Wunkat yu sai jawng ma yawng marai 22 rai nna, jawng yu langmat shagrau ai hte matut nna hpung jat wunkat ni hpe mung galaw sa wa na re lam chye lu ai re. Masat yan lahkawng Digital and Judicial Tool Training wunkat hpe July shata 22 ya shani kaw nna August shata praw 3 ya shani du hkra sharin hkam la sai lam mung chye lu ai. Dingdung Ginwang Ginjaw Hpung Ngai Yang Hpyen Yen Dabang kaw, dabang komiti ni woi awn nna sut grin gumhpraw mahkawng hkoi ai lam hpe woi galaw ai lam chye lu ai. Hpyen Yen Dabang kata hta tam lu tam sha yak ai majaw, ja gumhpraw yak hkak ai lam amyu myu hpe hparan lu na matu ndai lamang hpe woi galaw ai lam komiti lit nga salang langai tsun ai re. Sha ai lam gaw, yaw shada ai lam gaw, nambat langai gaw, de gaw, shang gumhpraw n daw ai hpe anhte ndai Myen hku yang gaw, si man hkan hkoi dai gaw he, n jaw ai jang she, yawng yawng jai sha shama ai jang gaw, gade mahkawng da di gade gaw jai sha na nga n chye jang he, shawng lam a matu, tinang magam bungli galaw mayu ting galaw n mai, re majaw gaw ndai nkau mi kangwi kangwi mahkawng na law wa ai jang, tinang a dut mare magam bungli, re hkai rem ai magam bungli ni galaw lu na matu, ga gaw dai hku na yaw shada na galaw ai lam rai nga ai, i nambat langai. Ndai sut grin gumhpraw mahkawng hpung hpe hpyen yen nnan yen ai kaw na galaw sa wa ai rai nna, gumhpraw mahkawng ai lam, kanbau bungli gat dut mari, hkai rem magam bungli galaw mayu ai ni hpe karum madi shadaw ya lu na matu yaw shada ai hte galaw nga ai re hpe shi sawk uma shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Lamung Zup mare na Sit Commission shagit hta, Sit Commission dap ni kawn, lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai hte, la wangan ni hpe hpyen rim lahkawn nga ai re lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ndai laman shawoi na hta ladu lai sawk jep ai hta kadai gara kaw na sa wa ai, hpa bungli galaw ai ni du hkra san jep nna, mungchying masat hkap jep ai lam ni a majaw ya ten, dai shagit hta hkawm sa hkawm wa lam hpe grai sadi ra ai re lam, mung shawa langai shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ya na zawn ladu lai sawk jep wa ai lam gaw, hpa majaw re ngu tup hkrak n lu tsun ai re hte, shanhte hpyen rim lahkawn mayu ai lam san san re, lata lang hpawng hpe mung shawoi na hte n bung ai sha, jep chyoi jak ni hte du hkra sawk jep ai lam ni galaw ai re nga nna, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Lai wa sai August shata praw 1 ya shani hta mung, dai shagit hku lai wa lai sa galaw ai, mung shawa la wangan marai manga hpe hpyen mawdaw kata de rim lahkawn bang ai lam ni mung galaw nga ai re hte, dai ni du hkra tat ya ai lam n nga shi ai re lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Myitkyina Mandalay hkrun lam lapran na shagit ni hta Sit Commission dap ni kawn laja lana sawk jep ai lam aten masat na she hkawm sa hkawm wa galaw shangun ai majaw, mung shawa ni gun rai htaw shalai la ai lam hta yak hkak hkrum nga ai lam mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Gat dut hpaga galaw ai mung shawa ni gun rai nkau n lu shalai la mat ai majaw, ya ten ginra shagu de gun rai nkau n shang mat ai sha n-ga, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta mung, aten masat na hkawm sa shangun mat ai re hte, mung shawa ni yak hkak hkrum nga ai lam mawdaw gau let kan bau bungli galaw ai mung shawa langai shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ya ten hta hkrun lam hkawm mung shawa mawdaw hte sha madung hkawm sa nga ai majaw, hkrun lam lapran mawdaw kaba hte hkrun lam hkawm mawdaw laika ni chyat mat ai majaw, lam lapran hta aten na na hkring ra mat ai re lam ni matut sagawn chye lu ai re. Hkrun lam hkawm ai mung shawa ni mung lam lapran e bat hku aten na na hkawm ra ai hte, gun rai htaw ai mawdaw ni hta mung, aten na na n mai tawn ai gun rai ni htaw hkrup yang, hten nna sum mat ai lam ni law law byin hkrum nga ai lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.